Uwi u bru wa tip kam u Lasniang, u wa na Nongjngi Mualeiphaw, da duh noh u ya mynsiem hadien wa noh ka truck dumper wa yah u cha Tre Synrang, deiwa hap ha wah ka dam ser wa em ha Tre Iongriang. I bynta u surok wa noh kani ka truck toh iwa ym em chna guard wall, wei ym tip leh heipor katwon wa jia jia, wei kiwa ha yung ha sem u wa khlad leh da tip ki ya ini ynne i step. Kani ka truck kawa ym chem wa em number ko, ye u mon kawa kreh pynchna ya u surok Jowai Bypass. Hawa lai pait ya kani ka truck da chem toh kawa thli, wei i bynta wa chong wa yah toh iwa rynyon bha, wei da neh ko harud ka wah Myntdu ha u chiap wa em wa tih harud ka wah. Ya i daw wa jia ini waroh ym pu ye u ong deiwa tikna. Start again. Start free.